wabarakatuh. Jumpa lagi di YouTube my channel. Di kesempatan kali ini saya akan membuat umpan untuk ikan nila. Seperti biasa di sini saya menggunakan master umpan ikan nila. Ini adalah pelet. Kemudian saya di sini juga akan menggunakan Essen aroma amis wangi. Kemudian saya akan juga menambahkan telur asin. Di sini juga ada kinoy. Dan satu lagi pelet jitu. Untuk lebih lanjutnya, mari kita lihat cara pembuatannya. Seperti inilah hasil dari racikan umpan ikan nila. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Dan jangan lupa jika kalian suka dengan video ini, kalian bisa like, share ke teman-teman kalian. Kalian bisa komen di bawah. Dan juga jangan lupa di subscribe ya. Sampai jumpa lagi di video saya selanjutnya.